Phuloni angkangpi along Holy Infant High School along HSLC asatlang ke-ongdung pen kachepa-undun ajok Phuloni APHLC amaiphu pen karchodam. Ningkan pho pen ephoi Birmi Longpak Arnam aphan sikarkli kardom kardi mate chethok chijir asai pamanpon. Sotrecho Ronghang aphan matric asatlang along first division kachepalongdun thek apot karchopon. Kheroni Forest Range atum pen Tata Mobile ihum keplaktang athengpi keneplong. Deithor Social Welfare Development Committee atum pen pherangke amei kedopon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samiu Jang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Nonke Karbi Anglong ta kethek kere dopiktanglo. Lasonsi kecharli along padunchot toidunchot ta chokche, api apo atum sitame kachelangdun akenangsot. Lason thakthaksi Phuloni constituency keparlo Panigaon Ronghavar Holy Infant High School along ta pining aningkan apharman kedamtang kep asatlang 29 kecharli osomar atum pidunlo. Lapen niphai 22 arni abangke angthek keklangpon along bang 29 pen bang 19 abangke first division chepa-undunlo. Lapen bang kep abangke second division chepa-un pen ajok Principal Robert Tokbi lapen Headmaster Sarhon Tokbi atum aphan APHLC asong pen kachoro mate karcho ajaimek dengpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Neli kipuji abang lalo, guardian atum lapen Karbi Anglong arat atum ta, la non ason thakthaksi school along kacherapdun lahai ke kenangsot. Lasi osomar atum pen aphan teacher atum pen sob gotei chingvai si kosonsi osomar aphan kepameji ma laso chingvaipon abangke kenangsot. Lasonlo putangte mo kevangjilang aningkan ta lason thakthaksi oko a-result akeme angthek chelongji. Hamren alongri angkang along Amaharapati alongri, longri committee atum pen chepatirpiponsi ningkan pho pen ephoi Birni Longpak Arnam aphan si karkli kardom kardi mate chethok chijir asai aphrang hako akai arnam keplang pen kethiktang adim Amlong apam along kardom karkli asai kapamanpon. Lapen labangso along KSA Hamren Regional Committee atum pen Amlong alangroi la-ansosi kapaklarponji aphan pura labangso amei along cherap chetudunsi lang-ok osomar sitame Amlong alangroi along jokpon. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. Karbi amei pen dengpon thupo, non labangso angdeng abangke ahok lake Amlong Sarpo aroi ke Amaharapati alongri alangroi arnam kedo aroi chakri lo, lasi bangso aroi lo. Nelitum penang an aningkan pen nelitum kachipirai pontang do, longri Sarpo aroi jongsi komane dovai pen ok kenek, lapen current pen ok kenek, labangso current pen ok kenek, dovai pen ok kenek, labangso asai jongsi theklong pote Amaharapati longri Sarhabi amei pen sodak pen nelitum bisar kejar ponji, ingsai ponji pu kachipirai tang penang aningkan pen dolo. Lason thakthaksi nelitum Sarhabi pen kemangpon. Non labangso aroi along ok ajat ilitum longri aroi along sitame ok avedet asonsi theklonglo. Lasi non nelitum Amaharapati Sarhabi longri isi pen bangso Amlong aroi along, iphu longri Sarpo aroi along ok asomar non Amaha Habikong ahin pensi pini arni lopon thupo. Lapen pini pen ako sodak pupon thupo, bangso longri aroi along jongsi komane dovai pen ok kenep, current pen ok kenep mangjok le thekdunlong pu sitame longri Sarhabi amei aphan nangpachini noi, nelitum sodak pen adai areng enponpo. Lasi pini bangso aroi along nelitum ok asomar kelopon asai si non dengpo, Amaha Habikong ahin pen. Balipathar Nombor Adorsho Thong Nokbebi English High School pen inut Sot Richo Ronghang disabilities person mate CWSN bangso HSLC asatlang along first division kachepalongdun. It alom hingsa Lasonsi alom asarbura amen Duro Ronghang, asarpi amen Rupta Rongpharpi. Lapen alanglitum asomar bangpi angbong pen akebisi lo. Sot Richo Ronghang pen api apo atum aphan isi nongme kevanpi. Sitame asarpi pen kethan pon ateng ke pirthe hachedet pen class 7 malom kecharlidunbom ahut ke thangthe lapen normal. Bonta isi ningduk alam abang ke keso kecholonglok ajoksi anung ingthongjong lapen alam kaningje setame klardakdedet asonsi dokok. Bonta isi ning karong alamthe abang ke arnam ahirjume pen matric mate HSLC asalang first division kelongdun ke ning arong parpiklo pusi alangli pen than nangpachini ponthu. Asi sitame ave, an ave, alam sitame ave. Lasi keso lake akor school kedundet anghin ta kali, arnam kardom sitame ardom pon-o. Arnam kardom ta lake kaike ta arnam ardom nang pen bang aphan sitame kisi kelang lahai sita dopon. Akor school kecharli anghin sitame aning hangpik. Ajo 12 baji tok ma 1 baji tok anta lake ingni kaporhi abang ke aning hangpik. Lasi kaita aning kehang aphan, lasi non tame school kedun, college kedunji aphan sitame neke science si kecharliji pusi aning ke kemang pon. Sita netum abang pulo, science ke kopulo nangnung kangthong pen undunde bo ko, ta neke nening hangpik pusi kachipu he. Lasi la-an aning kehang pen netum ta papleng pidunpo, pu ajatlo. Amena ko-an ma aning kehang netum ta chedondunlo labang ke. Lasi alang ardom ta ardom ponpik, along chihu adorom la ha bihek ako mane la class 3 along pen ansi arnam ta kelong pon. Class 3 along pensi kelong ponlo, lasi rat aphan ta pu si ta lang ponbom. Si ta lang ponbom, lapu majok le sang kelang pusita langlo. Pen Sot Recho pu ta netum kachi-ir binong le Sot Recho pu kali, netum akurusar si along chihu akurusar si ki-ir. Ki-ir binong kali akeng kecham ahut, lasi lake Sot Recho si amen kachevanglo. Lake baba ta kali, Sot Recho hako, Sot Recho si amen kachevanglo pusi. Netum ke-ir binong le Sot Recho pu kali, netum ke-ir binong ke Biram pusi netum kachi-ir. Sitame non abang ke bang kurusar arnam amen kachevanglo Sot Recho Ronghang lake. Pu amatsi Sot Recho pusi non ta suli bomlo. Pen non an anu kangthong pusita arnam anghin pen ahirjume abang pidun bom amatsi la-an ke-undun thulo jo matric angdeng anta. First, Tangte nanglitum asarpi, asarbura amen lapen arong amen thanji ma? Amen rong amen ta la Sot Recho apo malo Doro Ronghang pulo, arong asar ke non ke aphrang ako ke ala nelitum alok hai Riso Ronghang arong pulo. Lasi non puta suli bom ke Riso Ronghang arong pulo. Ke nangli ke asarpi iklo kadi, nangli men chethan ik. Ne men ke Rupta Rongpharpi. Nijang Karbi Anglong, Kheroni Southern Range Forest ingnam raikom asaiki atum arni phai 22 ajo apor patrolling kedam bom apor ahut Tata Mobile ihum keplakdang athengpi keneplong. Non hejong Sangti amoholdar atum pen kacharvo asai kedokok aphi pusitame Kheroni Southern Forest Range along khibom Ranger Harsing Kramsa pen amena duty kacheklem voi ajoksi ingnam raikom asaiki atum pen patrolling kedam bom apor ahut lang chitim pen Tata Mobile ihum vangbom ahut Langthat amang along neppon longche. Lapen Kheroni Southern Range Forest asai hem along an vandetlo. Keneplong Tata Mobile number AS03-1C-1152 lapen keplaktang athengpi Seharo athengpi bivan saide. Throknerkep kebi doji. lapen kadokave aphai 120 piece lapen bajar ador ke 70,000 atangka an damji pusi Forester 1 Sushil Sarkar ahin pen nangpachinipon. Lapen labangso asai aron ateng pen klembomlang pusi birta ripdunlong. News Desk Report, Karbi Longri Abirta. Covid an ilitum patrolling damlo. Dambom ahut Langsithing pen Langthat amang mathu kevang tovar along laso gari setong loklo. Anpar nelitum abang laso gari check lo, check pame lo, interrogation lo, mat thengpi do abang longloklo. Laso thengpi abang nelitum gari pen dak range office vamdetlo. Lasi 70 to 80 kg la-an do, thengpi abang labang B1 si puri apot. Lasi marketing value abang ta 60 to 70,000 la-an do. Lasi nelitum abang non official process abang klembomlo. Official process tanglo pulote accurate pan ma kebi do pan ma mul, laso value do, la-an ke nelitum than thekpo. Non abang official process si klembomlo. Thengpi, api thengpi la? Thengpi abang ke Siharu B1 class si puri. Ya. Bangso thengpi agari kenepdun ahut kanghuvek abangphu atum aphan nep, kosonsi nepdun longledetlo? Lake nelitum ta chinilo, latum ta penang an information dodo, laso information atengsi nelitum gari abang pu vangbomlo pu abang chinilo si latum gari okoklang pore ingting sang ajo latum katjulo, latum aphan abang nep longledetlo. Seta non anta nelitum abang ke laso komat gari ma pima, mane inquiry bomlo nelitum. Bo la inquiry der aphi mane nep longpo pu abang nelitum ta matha do aru nep vegi. Konat pensi so thengpi kevang? Langsithing nathu pensi Langthat nathu vangbom. Laso ahut si nelitum tovar alongsi neplo. Kedamtang arni 25 arni Deithor Mini Stadium Moniram Langni Auditorium Hall along Deithor Social Welfare Development Committee atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei along Deithor Social Welfare Development Committee ameiphu Longki Bey, Deithor Social Welfare Development Committee chunbang Amoron Terang, Deithor VDP ameiphu Anderson Singnar atum chetongdun. Deithor havar along anti drugs awareness ketengpon ke non ove kimi atum drugs pen kachepahelo thekji aphan kai ason thakthaksi Deithor havar along ke drugs abang ke amen aman ta pavepondet nangji pusi Deithor Social Welfare Development Committee ameiphu Longki Bey pen ningjepon. Nelitum anta chetong pen. Nelitum lasonsi cheparai ponlo, je Deithor along ke drugs aphan ke nangne pusi asemi enpon tanglo. Drugs ke nangne pusi nelitum aslogan nangpon tanglo. Lapen kachechak alam ta kechakpon. Lasi lake nelitum mathalo, nelitum kechengsi keklempon akengkam lo. Lapen ningthelo, labangso akengkam kachejor un ahut akesung dopikji setame nelitum rong kep, rong asar pen servan kep. Nelitum ajutang ateng pen, rong ajutang, khei ajutang, lapen nelitum kachelangpet pen labangso Deithor Social Welfare and Development Committee ahin pen nelitum kachesongponji aphansi, labangso drugs nangne kachesongponji aphansi, lapen akeheno dak asong an, khei aphan keheno dak asong an pen ta nelitum chesongponsi, nelitum labangso arlo pameji aphansi nelitum labangso amei dopon. Bangso along ME School charlibom atum phone mate tablet otkrai abangke chelanglodak. Lapen api apo atum setame kachelangdun abangke akenangsot pusi Deithor Social Welfare Development Committee chunbang Amoron Terang pen pachini ponthu. Kaprek kaprek lapuson rong rup along non ove kimi osomar atum aphan setame angdeng kimi kapale dunthekji laheihui alam setame chingvai ponlo lapen kaprek kaprek homoisa setame labangso committee pen an pen abang kacharja ponji lapen kapamedunji aphan setame nelitum arjap ponlo. Lasi ardi doklui pen nelitum step enpon alamthe ke lalo, non amat all Assam along setame kethang kloplo, drugs ahormu abang phere meme, lasi atok anu along setame nelitum kachelangne akenangsot, lasi labangso ahin abang setame nelitum ardi enpon parpiklo. Lasi Deithor angkang along setame labangso environment abang kapavepinji aphan abang nelitum pini setame seke chipi ponlo isi lapen anpar setame nelitum nangtum through labangso pherangke media ahin pen sitame pachethang ponlo. Kevelang apor an sitame labangso pherememar raki ahormu abangke angtan pen sitame kapalut longledet aphan abangke nelitum det le ke-un-e lapu kali, kadokave sitame nelitum cherap chetu pen kapavepinji aphan abang bor-i rapet nang pusi choningri ponlo. Solangdo Karbi arat do-an aphan sitame pi apot ma non apor abangke kecharli angdeng along jongsi ilitum paphrang ponji aphan bor-i ponpe kali pute pirthe along nahok sitame ilitum kangni dunji aphan dim klong sitame avedet tahai. Lapen apar sitame labangso along abang ilitum dabi ponlo, la jong ponlo je school osomar atum sitame arta kejum atum mobile, Android cell phone ke-use abang jumpik anlo, lasi hala abang sitame api apo atum responsible che-en untha pusi choningri pen nangtum aphan pachini pon kangtunglo through labangso pherangke amei along pensi. Pi apot ma labangso cell phone along, Android cell phone along keme kaheno do, merit lapen demerit do. Sitame jongsi arta kave osomar lo charli atum class 6, class 7, class 5 osomar, class 4 osomar atum jongsi enrong le pute latum abangke akeheno keme thakthekthedet tahai. La jongsi labangso akeheno thakthekthedet lo likum ke latum akesung do labangso mobile pen, lasi at least la class ke-en ahut pen chenglok an abangke apo apai atum sitame responsible en pen langdun nangji pusi nelitum kedamtang apor. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.